Obo wngkha kaisa It's Restro Cafe. obo jaga wngkha edesio oro norok nasinai yang bwskangtwi bwswk naithok khe sachujak nasinai oro norok sarik tik rogo phaiwi o cafe o habwi manai bra naithok sajak katal siko bisi balugyak iko oro borok kwbangma phaio thango tei oro joto manui chadonani manui manthogo iko nasinai o jagao oro octopus rok bo manthogo o duita room tongo nasinai yang sakao lighting rok ekdam naithok naithok khe sajak kwchak kwkhwrang blue colour rok green colour rok fan bo tongo o jaga nugo khe kaisa room abotep naithok khe sajak duita room tongo o jagao oro duita dining tongo table ta oro kaisa table no atjon khe achuk mano iko nasinai norok khe naithok oro joto chadonani manui no manthogo oro phaiwi oro chai manano iko chwngmo oro phaiwi nasinai chwngmo oro phaiwi chapaikha iko picture rok thepajak photo rok fan bo tongo lighting bo naithok iko nasinai o khe chamani memo tongo oro iko nasinai oro joto manui manthogo kam khe naisik.